Biyang ba nongni angko Balwari school. To ganda on. Ya. Ne bora rohaya ka gai mus musaya ta. Ne tang sama taksi jodi bani mai jai ko. Mai ka mung kari ke kete. Ne dina phati ni ma sai ma ta ta. Abono, o sengano call khai kana, hwnkhe yang yang swngo phaimaya wngwi tongo ta. O sengano call khai kana. Nge tin tiya phungo call khai. Ba, phai na phai na naya ko. Naya ko na. Asuk na, asuk, asuk. Asuk de, kuno ya asuk de. Nok rok ni bagwi kuno kuno saya na. Chana ni phano kuno re phaya ko na. Paya, paya. Ang sama kene de. Ang so ba se ka su ya un ke. Acha. To ba ta joma ne ba mo sama wa ni ya. Aba ta sum na se ba ta. Kwnwi ni hwnkhe khe 4000 wngkha mo ta, 2000, 2000 wngkha. Abo khe teacher. Yang simi se mano hai kulok ya bwla. Kulok ya. Ani bere kagoj bere tongwi ang simi se mano ni ya. Bwswk balok khana norok rimani. Kagoj. Balok khana. Balok khana. Hwnkhe tiya thangrok naikha bo bai. Tiya thangrok naikha. Ek bosor wngkha. Mairok maisa roho wanu thana phai do, borok roho di. Hwnkhe borok thana kwrwi, bo da thangma endo. Thana kwrwi di, hwnkhe borok roho di hwno. Hwnkhe ang gari sakha. Hwnkhe thanai hwno. Hwnkhe thanai hwno hwnkhe acha, acha hwnkhe ang hwno da thanglai wani. Ta to call khai nai di. Ai mile no de tong kwrwi. Call khalai nala, o ma. Tini ya, tini ya. Khana se, ang ta oino jaga thang nangwi tongo, hwnwi do. Hwnkhe o tini thangani tarik wngkhe hata. Bo dino phai di. Pura se mairung 10 kg, mairung. Thangni ya, mo, o ya bazar o. O to na thang. Ang to 100 na. Nong nogo joto da sori hamya ma? Ha? Joto da sori hamya nong nogo? Koijon borok tong sita? Kwtham se. Kwtham. Masa ta bari tangni kotor rao. Bini kajon rok tangni maya hingke sudu siya. Hati khlai ja rong ba suya. 10 taka siya, 5 taka siya. O 50 taka rok hingke 10 taka na, 20 taka na hati khai je gaboi se phai kha. Ni no phai ma kutuk lai bele, bo te rang, te bo ne rang. Thang di, thang di di. Rang ma ro ta. Ani moto ma khai bo mai ya. Tamo wngmani bo khai, puila o? Ha? Puila o tamo wngmani? Puila hwnkhe lusukma bole kisa kisa ta jong ka tongo. Himaya? Age chwrai phuru phano kisa omo. Oh, acha, bokhorok mihim mihim bai kwlaio. Agin, agin simi da. O, achai phuru simi. Achai phuru phano, kuhai niro achai kwra kaham hinjamaya ta bo. Oh. Achai jormoni ni achai ta. Achai jormoni no kisa ang kok ta. Ang sikang yakhang jata. Do, achukli ya. Sama simi. Bono sa saka, man nong norok saya bano nong pan borok sa saka ta. Chini paran borok da, ma se yang khe sa jago. Tang man bagwi. Sorry hamya. Amo andro sa kisi sa khlaimani. Bagan kisa tong do. Abo photo bo khang khe rang kisa maya de ba. Abo sa se char bar. Chwng to tini onek hachalni phaikha. Hwnkhe chwng tini phaimani hwnkhe obo tamo para kwlaikha bongni obo? Oka, Chandua Guli. Chandua Guliram kwlaio. Hwnkhe obo je nuk phaimani bini nukhungni onek hamyano chwng to nugwi tongo, onek jagani no nugwi tongo hamya. Bini obo hwnkhe borokni nukhungo hwnkhe borok je three members tongmani, bebak obo hai mama borok sori hamya. Sori hamya bolte iko yango bo tongo bini nukhungni borok, bobo kisa bini ungkui thangmani bagwi do bebak ungkui phano mankhana, brain ni bagwi kisa issue wngwi mankhana. Hwnkhe bini je mwnai tongnai hinai bo, bobo paralyze wngjak. Hwnkhe bini ama hinjaknai bobo yakung yak aswk jur kai himwi manya. Hwnkhe tabukswk jora twi to bongni je obo to tini khwna phaikha je samani, tabukswk jora twi to borok bata ekjon ase bini ama se manphu. Hwnkhe abo bai to aswk to cover wngya, abo chwng jotono sai mano. Hwnkhe bini bwslani bagwi bo bata system khlai rikha hwnkhe belai chanai. Hwnkhe je yango tabuk MDC, MLA hinwi chongjak tongnai phano, nini member chairman tongnai phano bongni o kamini phaiwi kisa borokno naiphaikhe bo chanai, bongni document je khaijiya tongmano, document khai rwkhaiba belai chanai, ang aswkno sanani muchungo montri rokno to. Hwnkhe tini to ang to tetam sasinai ba, chini Tiprasa rokni ba jwngjal to te paileng glak khano ma tongo. Obo hai mamang, obo hai mamang nugwi tongo. Miya ani team no call khaikha yango. Bo sakoro mai machaya hinwi saka. Hwnkhe borok school o phano baluari phano borok khechari chao hinwi saka. Hwnkhe pore ano sakormani pore phungo bo number rwkha, bar bar call khaio hinwi nwng khaigra di hinwi ano rwkha. Ang khaimani pore hwnkhe bono swngkha, bobo hai. Hwnkhe bo sao chanani kisa phano kwrwi hinwi sao. Obo hai ta bongni nukhungo onek choliwi tongo. Tini bo borok tabuk se phaisa phano mai machaya kho. Hwnkhe phai to nukphaimani to chwngbo abo to kosto nangkha, bini amano kamorok nukha, hwnkhe abo to sana thangkha, hwnkhe teibo logo bo hinma hai, teibo kosto bo wngo chwngbo obo hai rok khe nukphaikhe. Hwnkhe tei nukhung chaya rokno parani ba je gana gini tongnai, je sijak nukjak tongnai rok, borokno thokai chaya hwnkhe belai chanai, borokno ta thokai di, je norokno sorkar phano rohoi tongkha norokni yaktwi, borokno phaiwi chadrop phano rikhai mai bwtwi nwngdrop phano borokno kisa swk riphaikha hwnkhe belai chanai. Abo sakao tongnai bo nakhlai tongo, somoi jotonino phaio, jotonino manjagwi bo mano. Obo hai ta khlai to nukhung chukyani borok rokno je rwmani, abo kaisa public hamjagwi rwmani, kaisa chini borok chayano chadi hinwi rwmani, o rang rokno khoksa khoknwi rohormano chakha hwnkhe belai selengma sisa kwlaio abo chini bagwi obo hai. Ang to chini to Ampra to para hinjago, chwng kaisa Ampra kamini hinwi kaisa team khopjago, Sikla Bodol hinwi. Hwnkhe ang to kaisa NGO bo chalogwi phaikha, chwng to tongo chini team to Bangalore haste rogo onek jaga tongo, baire rogo. Tipra People Foundation hinwi chini director ni bumung khai to Dinesh Debbarma. Hwnkhe bobo onek support khai tongo. Hwnkhe yango bo chwng logi riwi no phan baksa khaino chwng yapiri to sewi tonglaio takswk jora twi. Hwnkhe norok bo twi chukya rokno phai naiphaikha hwnkhe belai chanai. Montri hinjaknai, MLA hinjaknai, MDC hinjaknai rok bo ang tini to ani bwkha baino kha baino sana muchungo naidi. Ang to kuno politics ni to sana muchungya. Chwng je vote sanani phuru himi se chwng kona kona hachal hachalo kagoj swlamwi riwi vote ni bagwi thango koi koiwi. Kisa chario kisa khanio koi thango. Jokhon te pai paimani pore hwnkhe chini borokno hingsa phunukma khwlaio, tola khiklaima khwlaio. Obo hai khaio chini bororok hwnkhe. Obo hai khayawi montri hinjaknai, MLA hinjaknai kaisa para visit khwlaikha, je kwrwi rokno visit khwlaikha, borokno nok ba rwkha, hwnkhe to belai chanai chwng nugwi tongo tabuk besibak to kwrwi rokno khai no se nukliya hinma hai, gwnang rok se besibak gari manwi tongo, nini nok manwi tongo, nini jatre jat wak manwi tongo, nini tok, nini khwtwng bebak manwi tongo. Hwnkhe kwrwi rokni bagwi khai to sorkar kwda kwrwi na tamo abo to chwng to te sanani to muchungliya, abo to jotono saimano lukurok bo. Hwnkhe borokni aswk nokhung hamya nugwi tongmani yagulo se sorkar rok masa phano tabukswk jora twi phainai phiya kho hwnkhe sorkar hinjagwi bo abo kunu value kwrwi wngwi o. Chini je Tripura o sorkar tongnai rok. Obo hai ta khlai di, kaisa chukya rokno borokni kagoj kwrwi kagoj swlamwi norok je mantwi borokno ridi, bata khlai ridi, atpore borokno sujuk riwi ridi, subidar khlai ridi, jeba mungsa borokno nwng lama gana o dukan khulugwi ridi, jemon borok chai mandrop. Chwng tini nugwi mankha na norok to, chwng aswk tongo de, ek second. Chwng to nugwi mankha na, chwng bo aswk hai pai borok ya. Chwng oro je tongnai, chwng je phainai, kuno hai pai borok ya. Chwng bo kaisa middle class family ni no romjago. Chwng to phano se je mantwi je chuktwi, tabukswk jora twi, koita case norok bo nugwi mankha na. Chwng Sanjana ni wngkha, Hasina ni wngkha, tabuk tei kaisa chini o Guliram bini nokhungo phaikha. Hwnkhe norok uansugwi naidi, teibo tongmani, chwng tini duita jaga thana tongmani. Bo to kaisa, obo to cancel wngwi thangkha, bo hospital o thangmani yagulo chwng obo to cancel khai, tei kaisa jaga phaikha, chwng planning no khai phaio. Thangnani duita jaga no cover khainani. Chwng area chini boro tongkha naidi. Chwng Khowai elekani romjago. Chwng tini boro sokpaikha naidi. Hwnkhe Jokhon te vote nanani phuru khe kona kona thangwi norok hachal hachal thangwi se khai mano hwnkhe, jokhon te vote paimani pore khe norok tamoni bagwi borokno obo hai khe tonina nangba? Khe bwskango agugwi phunuk ta chini borokni bagwi. Norok tabuk se khaiya hwnkhe buphuru tei development wngnai ba? Norok sao development wngnai, wngnai, wngnai hinwi buphuru wngnai. Obo hai khe khiklai tongmani pore bobo hai khe development wngnai ba? Tei nukhung chumyano churi de naidi, bongni nok naidi, bisingo habwi naidi. Onek bongni nukhung bo nai naidi. Norok nugwi mankha na, chwng abo to post khai bayano jotono, hwnkhe bayano norok nugwi manano. Hwnkhe ang to sanani muchungo obo hai khe je chukya rokno atwi ta khaidi, ang bar bar sao, MDC montri hinjaknai rokno bo ta khaidi. Chwng tabuk jora twi nugwi mankha na, norok montri hinjaknai se norok obo hai khe naiya hwnkhe chini Tripura bono phano development wngwi man glak. Obo hai khe chini borok rokno hinsa phunugwi tola khiklai tonikha hwnkhe. Tini se norok obo hai khe chuba kha hwnkhe bwskang rokni bagwi tamo? Ang to bwskango to uansugwi tongo, ang je mansak to khainani bagwi, je yapri se mansak, ang je cholisak to khainani bagwi to uansugwi tongo. Sorkar ano moji rithu riyathu, ani je mantwi, ang je chuktwi, ang je him mansak joratwi, ani yak loksak joratwi ang khaino thangnai. Chini borokni bagwi ang phunugwino thangnai, kwrwino ang chubanai, ba nini jesa problem wngwi bo chubanai, kaisa hamya wngwi bo bono loge rwnani bagwi ang thangnai. Ang lachimano lachiya hinyawi ang 1 taka wngwi bo chini borokni bagwi ang thumbwi akoi je mansak ang rwinai chini borokni bagwi.